Isano na isato, isano nemo enoti, peak uniform. Ndizi TV, ubwansu, bw'omugusi. Maragwa bengi omwanchu murigereria na gokwaniria ndonsi asoberete kero yaragire Ensa Eyemo ya bono butuko chinga kibono ne areganire kuruga igase studio egera nkumanya mangana maya senchira yuboikirano nararia ya twago kwareganire kuroria gakiete goika chinse chiga naboko gendera gotobwatia asenchira ye mitandao Ndizi TV News ensemelia ya Facebook naboigo Ndizi TV News ensemeli ya YouTube boigo nabogo to tweet at Ndizi TV News lituko nelia Jumapili chitariki na 24 omutenyi no yokane omwaka bwechiri bwibere na 22 kuiranande asegeke kekerebusyo egera nkumanyenga nararia ya ale asense yiga yabono mugoroba. Njeni gonkoro kwa Sara Nyarangi Ontita no leto kubwaterana komo asensemo yebimanyererio nigakoro kwa Joshua Auta tigatoya chake korwase county ya Nyamira abwase abaiboli aborokia na borokigwa korwase skuru ya Mongoli bono bagendera gucengera ogokora bya kwa matemo manene ayo anyara ko baga kubwato kwa litikuligoro no mwaziri bwechisemi Professor George Magoha korengana no mokonyi bo mwali bo manene ase skuru ejo Rosa Atuori nigaena kirebuna ogokora bya na sengencho yo kubwatirana gati ya baiboli na borokigwa egento kereire eskuru yogo korabuya na goikia eminisko ya isano na isato. Ya kusherehekea kwa sababu tumefanya vizuri, tumepata alama ya 8.1 na tunashukuru Mungu kwa sababu ya matokeo haya. Kwenda goika sorobotiro goichania abwase omubere bw'omwana omumura bw'emyaka ya igatwa anga 15 nigotoka lero mambia asoroche rwanyakwana ase orocherwe gucha ase county ya Kisii ensemo ya Kiogoro korengana nabamenyi benseme yo nigo bateba buna omwana oyo mumura niganyartko bakagotumwa na mamu mwabo kugore credit ewiki ya etali tikulia Jumatano chinsa anga 5 chamo baso kolende tanyartko baga kuirana egento kiabaire eamate yo bwabana guchaka koligi omwana oyo asegeka weika lero mambia atoka asoro choruo rwanyakwana imeye wadi ya Kiogoro abanyanyimbo korwasegeta seni kya keumbo nigo baika sayo na korusia omubere bw'omwana oyo nokoyoira senkendu asabaigo abagambi bakora wano mo chief bwensemeyo banyara ko babagukwanira igoro yenganeyo omwana oyo iga niga gosoma Nyamware primary school no omwana orange emyaka anga 14 mpaka 15 ngira sana na isatu achiete wande gento gyo kumya omwana oyo tare 20
masaa kama saa 7 nigatumitwe na ngina achikugure credit ase chituka chigotoka asa ono mwana uyu tachikwira naka ngina kamuganya bukaira mambi bugake na lyabegete report kuruerio mwana uyu ligigu mpaka buna bona acha gutoka roche gaiga ninki tugukwana n'aba chief igenege ndugyo gukumya ntumanyetie sababu mwana uyu yale gukwira kegero mwana mwana we kanisa tabu atishida na muntu mambia chinsa ng'ebire n'enusu atwanyora reporting omonto tokire roche okorolekana ore meli usomosacha bono rende nakere omugambi matunwa akera arenge roche ase gucha suburaro bwanyakwana arenge gatigati station ya matunwa na Liankabi bono ekero nacha nanyora omugambi omochifu matunwa ikirororo oyo minto mai nanyora report igagochi ase police twabwaterana twaripoti Keumbu police station nabo igo na kisi bantu ba DCI ombachi bacha bairiro omubere bono omwana oyo iga nonyetara amanyekana buya ekiagera omonto oyo mogacho totebinga omwana aro reported missing korwa Nyamwale sub-location or around 15 years uje the class 8 na endo uje the class 8 Nyamwale bono ekera bantu bamwabo bacha nabo bacha asubonge nonyene kera rusiguro jasinge njumo berosa legete kara alibote tigwe abulete kuru Jumatano tare 20 paka lero roja na matukanga 5 mubere konyosarekire bono tuli kumanyekana buya lakini ekero ngina murigereria nonyango chamaguru na bate bangu umwana noyoye igo abantu banyamware bachire no mubere ne jigari ya polisi bachire bosongo aso mubiro chire ko gachwa ende bachiko ligereria gukora investigation kumanyanga ninki kiabete kurende kero mubiro usiwa okorana aguta tadinisa njaba sengi njabande bakagira ngataliere lakini omongina nyeno teba ino mwana oye esababu yagera iyo bukulikani bwaje neli nakonyo umubiro salikire utali konya gutambwa ningo abamenyi kurwa sensemo ya ibeno gutoka se bunge ya Nyaribari chache county ya Kisii nigo barure birengerero byabo aho igoro yabarai bali baganetie asubura yobya muri kwito Brian Sagnisena na batarobatirwa senchira yobwikirano Ensa Eyemo emye ya monatano ligo korobo chore banene bwishtariki kyanda umutinyo 5 na 3 mwako yiga nigo bono abana inchina boiga bakichikura bachikire go chakorenta echenchi anene mono gwetero go chenche baraina go chora bakoreri barache ko batamboke go chia ebirengo binde ase etaro yetogoika ewadi ebeno Nyaribari chache county ya Kisii nigo twakwana na bamenyi na boiga boncheri bense meyo anene mono komanya mura yongencho kibarigetie eliachiko barasege kake myaka 5 erebosio togochora ligererio omonto mogochora oyo orachiko bokonya morigerio omonto mogochiko chora oyo orachake egento nandage kore tari buna bato achorere bachaka batigera njera bono chora omonto tiga chora omonto chibesa chora omonto nebikora byaye nobuya bwaye kegera tokorere buna abana ibeno na into togoke nga omurai twachorire nomia abantu bechiro aigo batagete korigeri byongozi bibwate oburayi obuya nechibesa chigo chase department ye chiro yaga kenyoro yonsi kyanyanturago etokanga ntobwate protocol erengiya asokubanga chibesa chikonye chiro ndabona nkulire mwenali nyomba nere yachagete miaka yari gosene 5 nyombe ya nako gendera na bete nemnete nego ka kiabarayi baito kamware kurigichikura rende ka kimware kora torora buna into bakungu tore chiro togotiga basacha nyomba twache chiro twatiga abana twache chiro rende gatoko bachikura bakina into mokora tuinyora ngigose mogo tokorera iga anto bakorigio bwe MC yobo gafa no bo chumbe ebwana batokonye buna into abangina tokwara chinyanyanse batwe nonye miavuli
Omonto agweta riri ningo ime o abantu emiafurio tigabangina bechiro. Korengana na butwasangana barabwo nigo abare bachoreta se miaka ya eta bataikerania onsi bachigete ko baikeranĩria anene mono kubaroseria chipara kubabekera amache kubakonya chibasari nabo igogokinia ibirengo by'ubugima ebintu batanyara gwikerania nabono nigo bamenya ubachikire gocha kubwatesia abare ibare no kugania kuya nabo igo abare magenderero ibe na amane twachandikire chipara buna boniga nkorera tore buna bono nachi koimukia matoke nyaire keumbu epikipiki yangiyeria ase ngencho para ntokora tiki ntobwati ni fakiti nabo abaraya batogochitwa bachora buya ritu ababekire bachire bunge tate bese itimatinge bakare kwa baenda bagacha bono ntumbire rotore Kolende ine oyo komachiwa ase birenge bibe byobokoreri korwasa bare baito ningo omwakie kurasoko chora bare batari no kuganio kuya na gwancha ebyabwango gosekoserwa gose na bare nyene ari gosabaiga abana ibe no nyendiri mwancha ntorigerie kiamo montare tochora omuntu uraenda tokorera magenderero inko reporter ya Ndizi TV eretariane Brian Sagini Isena Mbia mono mulikito Brian Sagini Isena oyo kuligia ekirugo kyobo MCA kurwasi ward ya Ibeno Steve Arika wono nigo enekeria bamenyi bense meyo buna nigago chako baenekeria magenderero aso gukora monchuria mange asubura ibwae tatanyoro roboti rwasenchira yobwikirano Obacholi obonene bw'omwaka oyo nigo bwabereirange abwasaba na siasa ase birengo ao besokirie na kweroberia ase obacholi obwo oyo koligia ekirugo kyobo MCA eward ya Ibeno wetera ase kiama kia UPA Steve Arika oyoro monchorya boigo nigo aereire ayora chie kubaikiraneria abamenyi be ward eyo Integetebe a tourist attraction abatali bagocha batutarire ibintu mbire nyasaya to senate birantu bwate ekeragali twabate chitinga cha mache ntubwate bitunu bibere gesere na Iberia ntubwene tegotwara kali cheri umugakanya chayagendera twagache nyombe mengale montago che bintu byekigusikere ime abantu basomiwa nekimugusia amenyete nekiakinete bakabona ya abantu bamanye egesaku kino negesaku ikiagera abantu ekera bari kwagachurwa kibekere nyasaye iga basalite birengererio kira abantu bachaga kukwana eminwa wao abagusitokanya to kwane kegusi nechikabiro chindi chikwana yabo kutokukwane ekegusi ingi tutagwaterana nande torende ekalicha yaito abana baito bantu baito bamanyeneki abagusi bamenyete yebe chipikipiki nande bono buya bunambwate arama yepikipiki goika bachenche abana baito batware amachikama ya disciplining ya bagende chikos egere bakonye ibenego chikoba asabantu bagocha benchmarking basoma magendero nekyaro na kichipikipiki chiwate discipline yangani egere togende mutu ensemo yabamenyi kurwase ward eyo nigo batebire bagocha komobwatesia Arika asekeroge ekyo asekiria buna no muraibwerwete asogokonya abantu baye chakira chintakana abangi nambale batote bagaka babo abangi nambale bakole byasara kuika tubakini amalika batebanga uyo gonkunera chintakana uyo gonkunera baboraka egere tokonye abangi noita baboraka konyora mungino mwaka yasirete bande balikire no kubwati chibese chiri mwaka yatigete kwanyora negasi igo abangi nabakole byasare bikebike kuika tabakini kubasapota sibyasare bikebike intobe tokubwaterana asobuya na sobokomo igato wegera ta machero gora antoli kunya usumba kalero nonya no chinyanya na chitweru no to gutacha machi twa Siberia chinyanya chero kana wero amsti wali kanto mwanjite nyantro ka bangina bansinto mwanjite gaiga nane to musigete no mugambyo ito egenda gakora neke tigato konye to gochogu ebinde bisini into acho wa misini baka bali bwati changa chinyinga na abara bacho wa misini Oburai asamatukaya bwaganirie abarai bale nekerengekia asabanto bonsi mache no bogima amache abantu kunya kunyubale naenda mache no bogima nane ntogenda ete gochimotwe nabo to gocha kobeka tanyole chinguru
tobeke uweso tonyole chinguru tolentana na kamashini abantu banyantura ko bachaka kupaki amachari nekia goikera omonto abantu babuche kurumwabo iga amachari ya igona nyarentete une umufano usekisambekia amachina bagotoka na inde nere project yoka ya chakiru na inde ya elire. Ndizi TV emesa yamangana maya Perisi bitutu onsaligo oyokoligie kirego kyobo women repase county ya Kisii nigo bona tebire agochako bakonya anene mona bangina asoko babekera mache amaya yokonywa asabaigo abolira bamenyigura se county ya Kisii komosira asiganga yae nigo chinga kiecho abolira basaye gotega otumekwa na banasiasa chinga kiechiga chobo cholyo bonene Taron kuligereria mangana aya ya macha chandita bangina abangina mbate tunkurusi wali chinyongo moto akinje nondo cheba chibegete na inde jetindi watebya bangina nguchinde ko barusi ntagete mo chirusi mo chiterekense chinyonge chime tobekera bangine binte binge nche mache igombwate chi abasani bane tuagambire na bara partners ntagete bache kubeka mache usi kegera tuikire kugamba amacha ya tirimbuka gukia semechi abangina batacha isiko abasae abo bara abana bane kiagera incha abana mbwate nabanene ikongo sabanga mwancha mutumike nabanyasiasa kali create rorangi ngane yumunyasiasa kokotebi nibwate value uchiko komenta okonyora tibwate value tiga kunyetumeka tenena makole bintu biri birunge mutumeka koleta fucho muna mono umongina bunanje onoche ninche nyara mangana fucho kuminyoka gali nali tinkonyara tolikikikule kya sinjera yobotoyereru basaye bamintu mora monde umonya n'umongina bunanje tikana nga tigumongina babaete tokole kikule kya sinjera yobotoyereru tochora umugambi umuronge n'umugambi omogochora karamu bolinga nkya guchikobakolera gikuchiko chinchubo gimabwino tali umugambi utagite kuba kende bono iga lakini mambi tabachandikira kiagera inumo bwata matuka mangi muramenye Omokonyi bumurai bwense Dr. William Ruto nigolitukulia lero aburiria bakristo ime ya Kenya usaberense ya Kenya bosio bobacholio bonene buli bosio niko boigo aburia abantu bonsi gochamo asengenchense ya Kenya nigeganetia abantu gochamo nigaya kwana ya chingaki aikirana asekanse ya megotoka ime mocho Nairobi ensemo ya Zimmerman Robert Yoruo asenjira yobwikirano Omokonyi bumurai bwense Dr. William Ruto nigaboliria bakristo bonsi gosaberense ya Kenya bosio bobacholi obonene nigo boigo atebire abakenya nigo bagwenete gwakira Nyasaye ngambu ya mono asobwaro boiga Gokwana ase kanisa ya Deliverance Church egotoka ime ya Zimmerman omocho Nairobi omokonyi bomurai bwense nigaboliria bakristo kogenderera gosaberense ya Kenya elio molembe onyare ko baroro bosio bwobocholi obwo. Not to be bothered about the voices. You hear voices of people who say small churches will be closed. You hear people who say they have issues with giving in church. I want to tell you, remind you, that Nehemiah had a similar problem when he was building the walls of Jerusalem. Gati yabarai baikirana ase kanise yo ngamono mabunge Ogatundu South Moses Kuria omabunge Omadhira Rigathi Gachagua Millicent Omanga kurwa Nairobi Johnson Sakaja Mbugwa kurwa Nairobi na James Gakuya kurwa Embakasi North. In our city. Na ile team ambayo tuko nayo hapa are part of those who are going to help that transformation. It is true, Your Excellency, there are more children not in school in Nairobi than they are in Turkana County. Emesa Yamangana Maya Ndizi TV. Ense ya India kubwatira nense ya Kenya
nigo bachiramo na goteba nigo bagucha kogendera gokora emirimo anene mono ase sector yobochenu kwenekia yu no mo Chief Administrative Secretary Dr. Masi Mwangangi oyubanyorana amono mu ambassador kurwa sense ya India Dr. Viranda Paul abubakwanira mangana mange igoro yogokinya ebirengo byobochenu asense ito ya Kenya. I'm very excited that we have a wonderful set of clinical practitioners here, from the hospitals in Nairobi, hospitals in India, and also we have an expert, Dr. Lakshmi, representing traditional medicine. She is a well-known expert in naturopathy. With partnerships with India, particularly when it comes to exchanging and learning, particularly for EMR systems and for IT systems. But also one of the key perhaps stronghold, that the Indian government is able to put in place when it comes to manufacturing and pharmaceuticals. Omworokia okorabya samatemo manene ayuasogatari tukuligoro aselieta James Ndirangu nigobono agokeira machibu ayo abwasatebire alinekerenga kyogucha gukora matemo amasomaye ase university na gucha gukora amangana a mechanical engineering nigoboigo abolire abaiboli kubasira abana babo chinga kibale asa masomo egera na libaratwale chinga kichisaine na gukora bya asa matemo amanene. Furahia kwa results nimepata. Nilikuwa nasoma shule, most of the times niliongoza, kuna times nilishindwa na wanafunzi wengine. Na shukuru Mungu, I praise God kwa sababu ni grace yake imenifikisha this far. Na natumai that nikiendelea kuishi hadi nikufe nitatumikia Mungu my great my everything. Nataka kufanya engineering in the Jomo Kenyatta University na nijenge nchi yetu. Sijakuwa na challenges kama za school fees, na thank God kwa sababu ya kuprovide, pia na thank wazazi kwa sababu ya their effort na to make sure that for such times. Nashukuru Mungu kwa sababu amenipea discipline for the times sijakuwa na any discipline issues. Ekiombe kiabangi n'ababuraka abona ende bamenyatere binyinyi binyamoreo asensemo ya Mumias ime ya Western nigo baereire amakongo ali bagwetera ase amagimabo akira lituko nigo boigo ekiombe kiabasubati kimenyekanete buna a Women Pillar Alliance ekikyarwo bokonyi gochasabangi n'abo ababuraka babolire serikali weso yagati na kurwo bokonyi gochasabangi n'abo anene mono ekere birengo by'obugima bigenderete kokonga imense ito ya Kenya. Kwa ni shida. Unaweza kuwa umeitwa kliniki kwa sababu tunaenda kliniki kila wakati. Unaitwa ama ukiwa na magonjwa yoyote tekenesi. Wanasema usikae siku 2 kabla hujaripoti kwa kliniki. Sasa hapo ndio changamoto inakuja kubwa. Kwa sababu hatuna fedha ya kutupeleka wapi? Walikubali hawakufa. Ukiangalia pale nyuma kuna wengi sana ambao walikufa. Wengi walikufa kwa sababu ya stigma. Na pia hawakuwa wamepata elimu ya lishe bora na mambo mengi. Jana wanapitia mengi, sio wananyanyaswa tu, sio kunyang'anywa mashamba, sio kupigwa, sio kufukuzwa kwa maboma yao. Wamama hawa pia tunaona katika maisha kuna hii mambo ya pesa za wajane serikali inatoa, haziwafiki wote. Kuna wale hawafikiwi kabisa. Kwa hivyo tunaomba kama Women Pillar Alliance the government to step in. Mwancho muligereria na rayu asebono kulende tumerana chinsa isato na ende nchiko kumanya yamana yanda mange kulende alinda chiko kumanya chikoraga chinsa isato na alibuna omorai wiki amakia ODM omuskaraila Odinga litikolia lero na agenda asitaro yaye imeyo mochie bwa Amerika asegeka kie wiki ya meribosio abuo asumo basolero au meranano masubati Alice Wairimo oyore omo semia gucha sekiombekelia kia UN asamangana a prevention of genocide abwa senainde baumerana no yokabero mu ambassador wense ya America gucha iga Kenya Michael Renberger asebagendera gukwanira mangana mange gati yabo iguru y'Uburai no bwa matubuya imeyense ito ya Kenya gati y'Abarai bagenda asetare yo nga nomo
no mugavana bwe kaunti ya Kisii omoske James Omariba Ongwae oyo bagenda amo no murai w'ikiama kia ODM Raila Odinga gati ya baraibande ayo nekero charagire chinse sato chabono botuko nje kumanya senchira yobukirano mwancho muligiriria omorobelio okuza awards 2022 nigogenderete na indebune gitaseni kia Ndizi TV nigoto kubolia onyariko bako otwakere kura yao unegetaseni kia obwanchete na mbeyemo imenaisiko yorogongo rwagusi ekia koretere merobelio ao asenchira yobotweraru no boikirano wake kura nigokolikerie takuza otomegocha se namba Eyemo isano nemo enoti Eyemo na ande nigokoliko gotoma otari gwakanira kende gionsi ekero gwakorire igo nigokwiranĩria mabolia maororo ekero gwaikire aselibolio ligokobolia your favorite free to air TV station oli kegetaseni yaito kia Ndizi TV egere togendere koba abatangani asomonu bweke gusi imeyeriro balito lya gusi no nyenkenya engima twakire kura elieta kuza KUZA otomegocha se namba Eyemo isano nemo enoti Eyemo onyare kuba kugotwakira ekura ekero twabwire kurugaiga Ndizi TV igaba gusi twensi twanyare kuba tokubwa mbiamono producer ne Omosai Jmo olito batrana komo asensemo yebimanyererio nigakoro kwa Joshua Auta na inche nako yaletera senchira yobwikirano ense Eyemo nigonkoro kwa Sara Nyarange Ontita.